Denizciler Belediye Başkanı İsa Soydan, belediye binasında düzenlediği basın toplantısında hakkında çıkan iddiaları cevaplandırdı. Hedefe varmak için mutlaka kendilerine bir hedef koyarlar. Hodri meydan diyen ve ispatın varsa kanıtla şeklinde çarpıcı açıklamalarda bulunan Soydan, hakkında çıkan haberler için ise bel altı vuruş yapıyorlar dedi. Bir arkadaşımızın göreve gelmesi ile sonlanacağını hepimiz biliyorduk. Ama Ahmet, ama bu başka birisi belediye başkanı olaraktan İskenderun'a hizmet verme ile alakalı çalışmalarını sonlandıracak. Düzgün bir şekilde insana odaklı hizmeti benimsediğini ifade eden Denizciler Belediye Başkanı İsa Soydan şöyle konuştu. Tabiatıyla kapatılacak olan beldelerde çok ciddi bir yılgınlıkla beraberinde getirdi. Yani nasıl diyeceksiniz, görevimizi aksatma yönü demeyeyim de hani insanın bir motivasyonu ister istemez kayboluyor. Bunu özenle kaybetmemeye çok azami gayret gösterdik. Tabii bunda ne kadar başarılı olduk bilemiyorum. Çünkü biz sokakta yürürken bazen vatandaşlarımızın şöyle sorusuna muhatap oluyor. Nasıl olsa kapanıyor. Mantığını vatandaş bizden önce yakalıyor. Nasıl olsa kapanıyor, işte beldesine şuraya buraya bakmıyor. Söyleme. Ya biz insanız nihayet, et ve tırnaktan oluşan. Bizde de bir olumsuz, bir ağır bir hava teneffüs etmemize vesile oluyor. Ama bunu kırabilmek adına benim hiç yurt dışı seyahatim olmadı. Benim Ankara gezilerim hiç olmadı. Olmadı değil, görev icabı gittiğimiz oldu. Ama beldemizde durarak vatandaşın kafasında oluşacak bu olumsuzluğun da bertaraf edilmesi hadisesini yaşatabilir miyiz diye davranış biçimi içerisine girdik. Tabiatıyla takdir edersiniz ki sizlerle işte 10 yıllık süreçte çok samimi olduğum veya da samimi olmasam bile nezaket kurallarında çok sıcak ilişki kurduğum siz değerli basın mensubu arkadaşları şu anda bizim huzurumuzdasınız. Ama ben şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Hiçbir zaman beni tanıyan bilir, hiçbir zaman hiçbir arkadaşımı ötekileştirmek gibi, hiçbir arkadaşımı birbirinden üstün tutmak gibi, elbette sevdiğimiz bir takım insanlar var. Diğer insanları seviyoruz anlamında değil. Samimi bir ilişkimiz olmuştur. Dostluk ilişkimiz belki daha çok perçinleşmiştir. Sıklıkla görüşüyor olma durumumuz söz konusu olabilir. Bunu da sizler takdir edersiniz ki herkesin kendine göre çok has diye tabir edeceği, sevdiği arkadaşlar olur. Ama şunu asla ve katiyen unutmayın. Biz görevimiz bittikten sonraki aşamada bile sizlerle, ben İskenderunluyum. Mutlaka yolda karşılaşacağız. Ama bu görevi bırakmak demek sizlerle olan dostluk, muhabbet bağının tamamen koparılıp atılması demek değildir. Ben asla öyle düşünmüyorum. Çünkü İskenderun bir bireyi olaraktan, sizler de İskenderun'a hizmet eden bir gazeteci topluluğu olaraktan, İskenderun'da yapılması gereken nelerdir veya kamuoyunun beklentileri nelerdir, sizlerin gazeteler aracılığıyla kamuoyu burada duyarlı bir şekilde davranmaya çalışıyor. Veyahut da toplumun katmanlarını siz bir şekilde harekete ve eyleme geçirerekten neler isteyebileceği noktasını gündeme taşıyorsunuz. Yani basın iyi ki var. İyi ki var. Yalnız arkadaşlar, son birkaç gündür şahsımla alakalı bazı basın mensubu arkadaşlarımız bir takım hoş olmayan görüş ve düşünceleri paylaşmışlar. Ben tabiatıyla böyle bir durumla karşılaştığım için doğru olduğunu bilmeme rağmen insanda ister istemez bir üzüntü kaynağı olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben bir arkadaşımın bana ithafen söylediği bir laf gerçekten beni çok derinden üzdü. Özellikle Denizler kamuoyu tarafından, benim hiç kimse tarafından istenmediği. Ben bir göreve talip değilim arkadaşlar. Herkes bunu bilecek. Ama takdir edilirsem görevden de kaçmam. Ama benim siyasi partim, benim bir yere gelmemle beraber bir seçim kaybedeceğini düşünüyorsa ben yokum. Asla da olmaz. Mahkeme kadıya mülk değil derler. Ama birileri çok mutlu olacaksa benim gelmememden dolayı kendileri bilecek. Ben Denizli'lerde tam 42 yıldır oturan birisiyim. Denizli'lerde çalmadığım kapı yoktur. Cenazesine, düğününe, acılı veya mutlu gününe iştirak etmediğim insan yoktur.
Biz Hazreti Yunus'un şu sözüyle yola çıktık. Bir kez gönül kırdın ise kıldığın namaz namaz değil, 72 millet bir araya gelse yüzünü yumaz değil. Biz gönül kırmaya değil, gönül kazanmaya geldik. Hiç kimseyle kötü olmamak için bir hedef koyduk kendimize. Ama kötü olmamak adına sessiz kalmamızı sağlayacak bir şey varsa elbette çıkıp kendimizi ifade etme zorunluluğumuz da var. Bu sebeple biz sizleri buraya çağırdık. Özellikle çok teşekkür ediyorum basın toplantıma geldiğiniz için. Arkadaşlar, bir hoş sada bırakabilsek ne mutlu bize. Biz Denizler'de gerçekten bir değişimin bir unsuruyuz diye düşünüyoruz. Denizler'deki oturan insanların sayısı her geçen gün artıyor. Niye artıyor? Kendiliğinden artar mı? İskenderun nüfusu düşerken niye Denizler artıyor? Arkadaşlar, kısacası bu görevimizin sonuna gelmeden önce şehrimizde bir imar plan çalışması yapma zorunluluğumuz hasıl olmuştu. Biraz önce ifade ettiğim gibi 6360 sayılı belediye kanunun yürürlüğe girmesinden sonra Denizli Belediyesi'nin almış olduğu bir takım imar plan tadilatları aynı zamanda İskenderun Belediyesi tarafından da onaylanmak zorundaydı. Münferiten meclisimize gelen vatandaşların dilekçesi bir şekilde meclis gündeminde kabul edildikten sonraki aşamada yasanın yürürlüğe girmesiyle beraber İskenderun Belediye Meclisi'nden de onaylanmak durumuyla özdeşleşmişti. 6360 sayılı belediye kanunu yürürlüğe girmesiyle beraber. Tabiatıyla 2012'nin Aralık ayında yürürlüğe giren bu yasa bizlerin almış olduğu meclis kararlarını İskenderun'a yönlendirmemize vesile oldu. Yaklaşık İskenderun Belediyesi'nde 17 tane imar plan tadilat dosyamız var. Yol genişletme veya kat artırımıyla alakalı. İskenderun Belediyesi kendi meclisinde bu konuları toptan olarak görüşmeye aldığında bizim Denizler'in almış olduğu 17 tane dosya kararını, imar plan tadilat, yol genişletme ve kat artırım kararlarının tamamını oy birliğiyle reddetti. Gerekçesi de revizyon imar planının yapılmasıyla alakalı konuyu gündeme getirdiler. Revizyon planı yapılmadan bu kararın yürürlüğe girmeyeceğini beyan ettiler. O günlerde sağ olsun Yılmaz Bey bu konuyu takip etti. Denizler hakkını istiyor diye bir yazısı da çıkmıştı. Bu yazıya istinaden biz şehir plancısı arkadaşımız İbrahim Küskü ki hangi belediyede çalışıyor? Gökmeydan Belediyesi'nin de aynı zamanda şehir plancısıdır kendisi. Şimdi 1/5000'lik ve 1000'lik yapım planları esasları doğrusunda bizim zaten daha önceden bir çalışmamız vardı. İller Bankası aracılığıyla bu işi yaptıralım diye. Fakat biraz önce dedim ya, imar planı yapmak kolay bir hadise değil. Yaptığınız zaman çünkü kimi hoşnut olacak, kimi hoşnut olmayacak. Herkes bir şey isteyecek. Ama esaslarını yapmak gerekçesi nedir? Kanunun bize vermiş olduğu yetkileri kanuni çerçevede montajını ve uygulamasını yaparaktan bu sistemi yürürlüğe getirmek zorundayız. Eksiklikleri varsa bu konudan dolayı etkileşen arsa ve malik sahipleri varsa ey vatandaş diyorum, bir plan yapmışızdır. Bu planımız şu ölçekte, şu büyüklüktedir, şöyledir, böyledir. Gel itirazını yap. Yani askıya çıkmanın anlamı bu. İtirazlar alınacak ve değerlendirilecek. Tabiatıyla itirazlar alınacak ve değerlendirilecek derken kamuoyu çok ciddi bir şekilde yanıltılmaya çalışılan bir pozisyonla karşı karşıyayız. Yani ismini söylemek de istemiyorum. Bir arkadaşımız bir hücre evi kurmuş. Matbu dilekçeyle belediyenin almış olduğu revizyon imar planının işte plan yapım esas yönetmeliklerine aykırı olduğu iddiasıyla matbu bir dilekçe halinde belediye sürekli giriyor. Bakın arkadaşlar, bir doktora gittiğiniz zaman doktor ne kadar uzman ve hekim bile olsa hastaya önce ne der? Nereniz ağrıyor? Doğru mu? Nereniz ağrıyor? Doktora gittiniz. Doktor nedir şikayetiniz? İşte ya sol tarafında bir sancı var veyahut da böbrek ağrım var veya başım ağrıyor diye teşhis ve tanı yapmasıyla alakalı doktorun işini kolaylaştırmak için bir ön bilgi veriyorsunuz. Şimdi doktorlar da eskisi gibi değil. Ne yapıyor? Kardeş seni bir hemen ultrasona gönder, bütün tahlillerini yaptır, ondan sonra gel. Senin doktora diyor, neren abi? Oraya el yordamıyla ne olup olmayacağına daha iyi bakıyor. Daha uzmanların tahsil davranıyor.
Şimdi tabiatıyla bayağı bir dilekçemiz var. Parselin olduğu yerdeki imar düzenlemesi mağdur üretimine neden olmaktadır. Revizyon imar planı düzenlemesi, imar kanunu plan yapım yönetmeliğine esaslara dair yönetmeliğe aykırıdır. Neden mağdur üretilse? Hurşit Savaş Koca. Bunların hepsi aynı diyor. Aynı madde. Yani sadece parsel numarası ve isim değişiyor. Şimdi bizim Denizli'de yaptığımız nedir arkadaşlar? Sadece 7 metrelik, yani yaya yolu diye tabir ederiz biz onu. 7 metrelik yolun 10 metreye çıkarılması, 1,25 delik planlarla sık yolu alan olarak ilan edilen yerlerin 4 kattan 5 kata çıkışı. Şimdi bunu basındaki arkadaşımız da işte Çamlık'taki vatandaşlar mağdur diye deklare edilmiş. Arkadaşlar dedik ya, plan yaptık, gelip bakabilirler, itirazlarını yapabilirler. 7 metrelik yol Türkiye Cumhuriyeti'nin nerede kaldı? Trafik. Hem 7 metre tutacaksın diyor, hem de belki orası 3 kat, niye 5 kat vermedin diyor. Bu mu mağduriyet arkadaşlar? Mağduriyet mi olur mu? Orada yol 7 metrede 10 metreye çıkarken iki ekseni kullanarak yapıyoruz. Yani sağ eksende kalanlar 1,5, sol eksende 1,5 alaraktan eşit bir adaleti bir dağılım yaparaktan bu yolu tanzim etmeye çalışıyoruz. Hatta yollar 15 metreden aşağı da olmaz mahalleler. Bildiğiniz öyle olması. Makbu evrak. Şimdi herkes yazmış. Niçin yazıyor? Neden yazıyor? Biz çok iyi bilmekle beraber mağduriyetleri söz konusu değil. Dikkate alınacak bir dilekçe değil. Hepsi reddedilir. Çünkü mağdur değil. Tabii işte. Ne? Sen nerede oturuyorsun? Ben söyleyeyim. Belediyemizde Mehmet Hacı Ahmet Doğan'ın evinin üstünde oturuyorsun. Yani Fevzi Çakmak Caddesi'nde oturuyorsun. Fevzi Çakmak Caddesi'ndeki yolun genişliği 90 metre. Yok. Katar var. 10 metrelik yolumuz, 10 metrelik yolumuz aynı şekilde muhafaza edilmiş. Senin oradaki parselindeki kat mülkiyet sayısı 4'tü, 5 çıkmış. Nasıl mağdursun sen? Bana öyle dediler. Bunun şekillenecek mi? Kimler? Yani Mağduriyetin Hayır. bilmiyoruz. Sadece parsel numarası yazılmıyor. küçük bir ilçe, her şey Yok zaten. oluyor. Asıl süresinde zaten çok belli yani. Zaten Yani şimdi ben şuradan bir dilekçe çıkaracağım. Bunun mağduriyeti olabilir misin? Bir tane rastgele çıkartır abi. Bir tane sen bu tahtayı getirelim hemen. Başkanım bir şey söyleyeceğim. Bu 3 katlı yerlere yani 10 metre yol dediğiniz yerlerde genişletmiş olan yerlerde kaç katlı artırım var? Bir kat. Şu an. Yani kaç kat yapılabilir 10 metre bandındaki Çıkar. parsellerde? Şimdi anlamadım soruyu. Hayır şimdi 7 metre 10 metre. 7 metre 10 metreye genişlettik dediniz. 10 metre genişletilen yerlerde şu an kat mülkiyetleri ne kadar artıyor? Bak şöyle diyeyim abi. Çamlık Mahallesi'nde 1/25 milik Hatay Valiliği çevre düzenli seyret yoluna bağlı. Yani orada hektara başına kaç kişi oturacağını hesabı yapılıyor. Orada kat artışını veremiyoruz. Ancak buna rağmen İskenderun Belediyesi'nin yaptığı parsellerin birleşmesiyle, çünkü imar çapı Avrupa'da küçük parseller.